Nangkedilo lata. Nangkedilo. Ajirpi. Teronpi sa bhala no. Teronpi sa. Kepajak ri lang o hang kethang mak si. Ane di he ke lang na. Disturb. Cholo punu tumi sa chiru re na o klem lap punu puna. Tumi ta hadak o arni nang ke so o klem lap punu. Chiru he. Cholo nang nelo. Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Nanglitum thumbnail kelang pen pusitame chinipo don atum. Rosmi Teronpi labangso pirthe pen avelo pu social media along ketheklong penan atum aning oi ruirai. Lapen apo aphan ketheklong pen penan Karbi Anglong arat atum ke aning oi pikpik. Athema asopi kithi arpum pusitame chethekdun longlelo, alangli ke amek ave. Lapen komat apinso ajoine pensi kepho ma apinso arje aphan tame chinine. Alangli ke aning honduk loksi kachipilo. Lasi neli Facebook along ingdoibom, ingdoibomlo lapen Sar Kanghon pu abeng ekon lapen hala Rosmi Teronpi apo atum aphan upload si amek kachelang aphan pu tangka asap save sitame kerap kachohang do. Lasi labangso a QR nanglitum ketheklong pen kesung kerapdunji aphansi neli subscriber atum aphan pusitame nangchoningrilo don atum. Asap sovet pusitame nanglitum rapdun iktha. Prang halang tereng kele he, Rika. Rika pen bang ver bang. Vela ni bang. Kare bang lo vela po bang. Vela. Nasi, nasi. Lake nang man sajun ina de. Bang ve pin lo ma latum ta. Thank you mo nang la. Re man. Aning pilo di, kalang aning pilo. Mo nang la lang chinglu chingla chipin ino. Dak he, genji ta dolo sarbura tui chi ya genji. De, ingsam do ko. To, lake nang mo. Duma hai hai chonam o de. Mesen ting ta bang ni tite lo ti. Tipo. Bang de tite ki ma ni. Ni tite avelo pu amat he. Amat ke. Netum ta kereng un bor-i ma. Neke chuning nangtum bihau ta nangparju jidet ke. Ala di dong Rosmi si pachok tu ti pin. Rosmi si pachok. Hello. Bang thedang chok. Ja, ja si pachok bi kang la ba na ka prai ka bo de. Jingsu me mi an ko na tum de ka ko ka ka. Nangtum bihau nangparju ko te nangtum ji ko nangtum leng parju ji ta la ni ik to ke nangthan un chek tam bi ke. Koro ta bi sita ni vet ke ni nangdunji ke. Jok lo, itum det lagi pho kali bang, itum ta itum ason rot kepho, itum ta do, la pule ning di. Ayo soma. Habi de ken chora. Kalang lo po. Kalang lo, pulang manta. Nang ke nangning chepangtang bola. Pinso soi nuvet dolang bo nang la na bang ke do le ma. Tumi pen ta than bom lo si pinso so he bom nuvet dolang apa la chok khan. Atumi pen ta chirupik lo mati. Bidunde, bidunde. Nang hau sumar pi bang ejar to so ta so kaprek chi sudetji. Vandetji. Lalo. Somata pajang le ta. Amen ke chetok kai nangji pu ke, ke bor-i. Lalo. Oi, oi, hinang kepidet. Apap chirupo bang. Apap chirupo, apap nangtum chirupo bang. Keduk kelak ko an ma apap ta halatum alongsi dopo. Halatum alongsi dopo. Dolap. Mo alangtum along ta aso tong epo pune, angjir tong epo pune. Alangtum nang pu latum aso si pu nang pu. Tuge ne te lo te. Rosmi ate lo. Oke. Ne, lake non tum bang rapet atum lo yo. Tum bang rapet atum. Kuno kot pilo dah. Teronpi lo lata. Teronpi sa bhala no. Kepajang ri lang oi ham thang ma. Ane di he ke lang na. Discharge. Cholo kuno tumi sa chiru re na klem klem lap kuno kona. Tumi ta do hadak oi arni nang ke so klem lap chiru he. Cholo nang ne lo. Ilitum Rosmi Teronpi apo aphan jongsi thekloklo pulote ilitum ningduk chekhang un-e don atum. Athema jimso meme. Alang ko-an one pen kapathe kapading alangli amek ave. Alangli non kithi arpum name chechardunde. Ilitum jimso meme lapen ningduk aret don atum ketheklong pen. Lasi nanglitum halaso QR along asap savet sitame kipidun aphansi choningrilo. Lapen neli lapuson thakthak kaike tame video arnivang ta vanverji. Nanglitum nangkelang nang support dunver apot choro parpiklo don atum. Antangte pini avideo abangke la-an cholo don atum. Nanglitum dome thakme kardom kurvangthu.